Amabhungane ngawe besoloko tegqolo nokuzama ukuphanda ngokobuntathelo kokuba ingaba bethu ukuziphatha kwamalungu aphambili aseburhulumenteni akunoba nafuthe libi na xa befuna ukukhokhela kumaqela ezopolitiko abo. Kanti ke le nkundla yomgaqo siseko igwebe ngecala labo ngelithi elowo nalowo ofuna ungenela isikhundla esiphambili sombutho wakhe makachaza abamxhasayo ngezimali ukwenzela okokuba kubekho into ezithe ba ekukhanyeni. The order of the High Court of South Africa, Gauteng Division, Pretoria, declaring the Executive Ethics Code published under Proclamation number R41 of 2000 to be inconsistent with the Constitution and invalid to the extent that it does not require the disclosure of donations made to campaigns for positions within political parties is confirmed. 2. The operation of this order is suspended for a period of 12 months to enable the respondent, the President, to remedy the defect. Le nkundla yongeze ngelithi ifikelele kwesisigqibo ixhasa inkundla ephakamileyo yasePitoli ngelithi noko kuyoba likhubalo oku ukuphelisa noko izenzo zolwaphulo mthetho. It's part of our campaign for accountability and transparency, and I think in our politics that's particularly important. And in terms of the influence of money in our politics, it was vital, and we're very happy that the Constitutional Court recognized that and agreed with us. Unenyanga ezilishumi elinesibini ke umongameli Cyril Ramaphosa ukulandela nokuthobela lo myalelo wale nkundla. Ndingabongile Dumako kwindaba ze SABC eGauteng.